Asamarieta igongoro kwa mheshimiwa Ensali Mache igona chaga iga ukwana mangana abiratu nande gukwana n'abantu bamintaba gusi na Kenya amagana aro mheshimiwa Sfanes Osoro mu cyumba bugirango akwana taze arangiriti kipresi cyaya agakwana mangana makongu sana about mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i nande nyuma ntara akwana about amana gwa kwanta Matiang'i ndaba yo mwana mutosoro mbiyamona asige nchyogo ntambwana n'indororo nande nimbwe ntakwa kwabaye ko tirina sabaruoti bare timanye tina ayo soro sine pikipiki gwakendi mwami mtosoro nayo kotabani ntakano oli kwade abatige ntakana yabandi chabumbi osoro naye kweresire michanda gweteire bakachikirib cya gumbwa tukurira bagokorera mari igo osoro kragwa kwa ntego rona mheshimiwa Matiang'i tabwende kobera ni Ensali Mache igo Ensali Mache tendi mwana umwanya ba tinyi boiri na oiboire timbo golirie meti enyikianda buno bogoire Rwanda ino mheshimiwa Osoro mheshimiwa Fred Matiang'i natagite kiromo ebe kerema ebo muko aba antaba bonspi aba ngaini baba bali mheshimiwa Matiang'i nabatagite kegere kirwa kubuno bo president Rwanda tako tebi nangwa kwa ndo mheshimiwa Matiang'i nabwende kucho ino mheshimiwa William Ruto Osoro ndo tango tebi na Matiang'i tare yo bwende kucho ino mheshimiwa William Ruto kegere William Ruto egasia musinyi keregasia musinyire omuntu ogwende guchoin eserikali egoje ya mutu yo mheshimiwa Dr. Fred Okengo Matiang'i ndafikisi Kenya no mheshimiwa William Ruto oyigo moibi omoporachi ogererali ya maisha imepanda mabuta tai mheshimiwa Osoro aino mwana bwenta kana okatebo mwana bwenta kana arenda mangano ko rusikirwa munu ogoime nande mbiyamo naso kwanjirana nabagusi banjire Fred Matiang'i ngyo tago kirali igonda todana mangana gwa kwane to mheshimiwa Osoro itikolia yoro na mangana yobo chinga amangana yobo liri atabwa ati Sam Chinda Jones koteba na mheshimiwa Fred Matiang'i acho inyo mheshimiwa William Ruto igo tuwamanyire na omuntu gotometo kwana mangana ai ne boss yago oyoro William Ruto itokubugata 2027 tobe kime kyaga rusa diense yaitu uwo ntageta ngote yumurani yo motebiga buna intu aba Kenya tuamwire na abagusi abagimi omuntu rafikisi Kenya yaitu igaga kuna Dr. Fred Okengo Matiang'i na mangana yogo teba no mheshimiwa Matiang'i tabwe ntikote ne press ni Ensali Mache ayo mwana bwo muntu ntakana ayo kurira kwata bana ntike akyo mwana bwo takana njabu Osoro ko kwebira sikwarule ibona ajira kanywana no umwana omuntu Osoro obogima bwense ondetayo achorete kweberwasa ondachoru aiboru karumo ondachoru tali koiwa ondachoru aiboru kare kerema ondetayo kweberu nando ondaiboru omuchyo motinengo ondaiboru omuchyo motaka na aba bonsi omuntu ko batunga gakuru kunyasa igonda takote ino mheshimiwa Sfanes Osoro amangana ya William Ruto ago daidyo ko kwana nande tukworo kiriri baru bwate igonda takote ino mheshimiwa Fred Matiang'i esabari ye igago ta ni mangeta yango de mheshimiwa Osoro 2022 mheshimiwa William Ruto gango tara na abayi babusika suit chikuwasi abantu abapasta bago randio bolimo abantu bakwaneken le abantu bakatabo moto yago tara na abayi rero na repress igonda takote ina ntuli bayibi na abantu bali rutango tara bara abantu bali bayo kufikisi yense yaitu na bwaba gatolega igonda takote ina 2027 njenga wo muchumbo nyali bali chache ongituma ngitibo igo lakini igonda takote yobo chayo bo bwate bo cha correction mwana omuntu Fred Okengo Matiang'i boisi obuntu ogotaka ochingo obuntu ogotaka Osoro gora amnyoke ko rugusi Osoro gora amnyoke ko rugusi nona abagirango mbagwanja na yabakoro mugusi igo ya ntomanye tikisori yawe netari ko kwana